Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Salam sejahtera saudara-saudara sekalian. Apa kabar? Mudah-mudahan semuanya berada dalam keadaan sehat walafiat. Terima kasih kerana terus setia mengikuti channel Malaysian Respond. Okeylah, pada kali ini Malaysian Respond akan membahas tentang isu kedaulatan wilayah terpencil. Apakah yang dimaksudkan dengan wilayah terpencil? Tidak semestinya sebuah wilayah yang berada pada kedudukan yang lokalitinya jauh dari kawasan urban, tetapi kawasan-kawasan yang terancam melalui pertindihan tuntutan. Dalam konteks Malaysia, keadaan ini sedang berlaku di gugusan Kepulauan Spratly yang terletak di tengah-tengah Laut Cina Selatan. Nah, saudara-saudara, apa yang menggerakkan saya membuat konten ini adalah kerana biasanya apabila saya pulang ke Sabah atau kembali ke Semenanjung, apabila saya naik pesawat, biasanya saya akan memilih tempat duduk yang di tepi tingkap. Dan saya akan merenung ke bawah. Saya akan pastikan pada jam-jam tertentu kita melewati kawasan-kawasan tertentu. Dan biasanya 1 jam 10 minit selepas kita berlepas daripada mana-mana lapangan terbang tadi, kita akan berada di tengah-tengah. Dan kedudukan di tengah-tengah Laut Cina Selatan ini, apabila kita tunduk ke bawah, kita akan nampak Pulau Natuna. Pulau Natuna ini merupakan pulau yang dimiliki oleh Republik Indonesia, tetangga kita. Jadi apabila kita perhatikan, Pulau Natuna, kebanyakan orang beranggapan Pulau Natuna ini mungkin diklaim oleh Indonesia menjadi milik Indonesia kerana tanah daratan terdekat adalah Kalimantan Barat yang bersempadan dengan Tanjung Datuk di Sarawak dekat Kuching sana. Tetapi bukan. Kalau kita lihat dari segi lokaliti, Pulau Natuna sebenarnya jatuh di Provinsi Kepulauan Riau. Jadi mereka mengira batu nautikanya daripada Kepulauan Siantan yang terletak di Kepulauan Riau, Indonesia. Kepulauan Siantan ini, kalau kita tengok sejarah asalnya dalam sejarah Melayu, pernah menjadi milik kita kerana dituntut oleh Datuk Laksmana Hang Tuah, diminta daripada Betara Majapahit pada ketika itu. Tetapi menjelang perjanjian Inggeris-Belanda 1824, ianya telah jatuh kembali kepada milik kerajaan Indonesia. Okey, jadi tuan-tuan dan puan-puan, kenapa saya membuat contoh seperti ini? Kita ambil dua hal, ya. Pertama, tentu saudara-saudara masih ingat bagaimana pedihnya perasaan kita apabila Pulau Batu Putih yang sudah jelas-jelas dekat dengan perairan Johor berjaya diklaim oleh Singapura melalui perbicaraan di Mahkamah Antarabangsa di Belanda, dan sekarang ini Pulau Batu Putih tersebut telah hilang daripada peta kita, atau Pulau Pedra Branca, Pulau Batu Putih. Jadi tuan-tuan, Kepulauan Spratly sekarang menjadi masalah pertindihan tuntutan di kalangan 9 negara. Kalau kita tengok betul-betul, Kepulauan Natuna yang kita lewati di tengah-tengah Laut Cina Selatan, Indonesia boleh miliki dan boleh pertahankan. Kenapa pula kita tidak mengambil pendekatan yang sama untuk mempertahankan kedaulatan kita di Kepulauan Spratly? Kenapa saya berkata sedemikian, saudara-saudara? Kerana Kepulauan Spratly dari segi logik dan geografinya pun memang milik Malaysia. Of course, China akan mempertahankan tuntutan mereka atas dasar sejarah dan peraturan 9 dash line yang kononnya mereka lukis ada 9 garisan. Kalau main lukis 9 garisan, anak saya yang di Tadika pun boleh lukis. Kemudian kita boleh klaim India, Pulau Andaman, Sri Lanka sebagai kita punya. Kalau sejarah, kononnya nelayan mereka sering berada di situ, maka nelayan Melayu kita pun dari dulu sering ke Pulau Christmas, Pulau Kokos, maka kita boleh klaim. Tapi kita tidak menggunakan tuntutan yang sama. Hanya kerana mereka merasakan mereka kuasa besar, mereka boleh membuli. Dan baru-baru ini, terdapat dokumen yang telah didedahkan bahwasannya krisis di antara Filipina yang menjadi salah satu daripada 9 negara tersebut dengan China merupakan krisis lakonan. China memerlukan sebuah negara untuk berkrisis supaya mereka boleh mendatangkan dan menempatkan penempatan ketenteraan mereka di Kepulauan Spratly. Jadi Malaysia dalam hal ini nampaknya agak pasif. Kita masih menggunakan kaedah diplomasi. Jadi pada ketika inilah kita harus menggunakan kaedah yang lebih keras. Saya tidak mau mengajak kerajaan ataupun saudara-saudara memberikan opini yang keras seperti mau berperang, tidak. Tetapi paling tidak kita harus menunjukkan kesungguhan kita. Negara tetangga kita Indonesia sudah membuktikannya dengan mendapatkan Pulau Natuna dan memperjuangkan Papua. Papua selepas Indonesia merdeka harus mereka menangi dengan cara peperangan Mandala yang diketuai oleh seorang panglima yang dipanggil Panglima Mandala, tidak lain tidak bukan
Presiden Soeharto sebelum beliau menjadi presiden dulu. Mereka sanggup bermati-matian mendapatkan Papua kerana menurut mereka Papua adalah sebahagian daripada sejarah Negara Kesatuan Republik Indonesia. Dan mereka menang. Mereka menang. Jadi mereka telah memberikan kita dua contoh. Bagaimana cara untuk mendapatkan Papua dan mempertahankan Natuna. Jadi kenapa tidak kita dengan hak yang kita ada mempertahankan Kepulauan Spratly? Ya, kita boleh saja membawa isu ini ke pertubuhan bangsa-bangsa bersatu. Kalau kita tidak mampu untuk mendapatkan kemenangan Guaman dalam hal ini, maka kita pun perlu menempatkan aset ketenteraan untuk membuktikan kesungguhan. Bukan bermaksud kita mau berperang, tidak, tapi kita tunjukkan kesungguhan. Pada masa ini, Filipina yang telah melukis laut di sebelah Palawan sana sebagai Laut Filipina Barat, kononnya untuk menguatkan klaim mereka, paling tidak pun mereka telah menunjukkan kesungguhan mereka. China, Vietnam baru-baru ini pun telah menunjukkan kesungguhan mereka. Kepulauan Spratly ini bukan saja tentang strategik lokasinya, bukan saja tentang hasil buminya, tetapi tentang maruah kita sebagai pemilik yang sah ke atas kepulauan ini. Kalau kita tengok, kepulauan layang-layang ke Kepulauan Spratly sudah tidak jauh. Malahan Pulau Natuna sendiri pun sudah tidak jauh. Tapi sekarang Pulau Natuna, kalau kita tunduk ke bawah dari pesawat, kita sudah mulai nampak pertempatan dan lokasi-lokasi yang sudah ditempati orang. Sudah ada kantor-kantor bupati orang cakap di sana. Ya, kalau kita tengok di waktu malam dulu tidak ada, sekarang sudah ada cahaya di Pulau Natuna di waktu malam. Jadi Indonesia telah memberikan kita satu contoh untuk diikuti, yaitu harus bertegas dan harus mempertahankannya secara bersungguh-sungguh. Bukan saja peranan ini dimainkan oleh kerajaan atau pemerintah, tetapi rakyat juga harus ikut sama menyuarakan. Tetapi apabila saya lihat di mana-mana situs ataupun sites yang menunjukkan tentang perbincangan tentang Kepulauan Spratly, rakyat Malaysia sama sekali tidak menunjukkan kesungguhan. Sama ada kita tidak patriotik, atau kita tidak sayang, atau mungkin kita tidak memikirkan bahwa ini adalah maruah kita. Jadi ayolah, kita rakyat Malaysia, mulai dari diri kita sendiri, kita tanamkan bahwa setiap inci wilayah kita itu adalah kedaulatan kita. Dan setiap keringat kedaulatan itu merupakan maruah dan harga diri kita. Kita pertahankan. Kita minta kepada ahli parlimen kita, jangan cuma berbahas macam monyet. Minta maaf ya kalau saya agak kasar. Jangan cuma berbahas di parlimen sesama sendiri, tetapi wilayah kita untuk kali kedua mungkin akan dirampas oleh pihak lain. Okey. Sempena Hari Malaysia, saya ucapkan Selamat Hari Malaysia, sejahtera dan dirgahayu negara kita. Jangan ada wilayah kita yang jatuh ke tangan pihak ketiga. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.